Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Псори текӏуэныгъэм папщӏэ. Зауэ операцэ хэхам ӏут ди щӏалэхэм лъагъэӏэсыну фэилъхьэгъуэхэр ет Черкесск дэт индустрие технологие колледжым. Хэт ухъуну ухуей? Зэры-Урысейуэ къагъэщӏэрэщӏэж ныбжьыщӏэхэр къэкӏуэнум хуэзунэтӏ ӏэщӏагъэ къыхэх сыхьэтыпэхэр. Гум имыкӏыж егъэджакӏуэхэр, ущиякӏуэхэм хухэха илъэсым хэӏэтыкӏауэ гулъытэ яхудощӏ щӏэблэр егъэджэным зи гъащӏэр тезухуахэм. Псори фронтым папщӏэ, псори хэкум папщӏэ. А жыӏэгъуэхэр ноби хъужащ ди гъащӏэм щытепщэ. Зауэ операцэ хэхам хэтхэм жыджэру ядэӏэпыкъу цӏыхухэр зы унагъуэу зэкъуэуващи. Апхуэдэу ди щӏалэхэр къыздрашалэ госпиталищым папщӏэ щӏагъщӏэлъхэр ет Къэрэшей-Шэрджэсым и индустриально-технологическэ колледжым. А ӏуэхугъуэм хэплъащ ди тезых гупри. Узэкъуэтмэ, улъэщщ, занщӏэу уигу къокӏ колледжым и дапӏэ пэшым деж ӏуэхур зэрызэкӏэлъыкӏуэм ущыхэплъэкӏэ. Госпиталым щӏэхуа ди щӏалэхэм щӏагъщӏэлъ яхуэдын хуейуэ егъэджакӏуэхэм къыщыхалъхьэм ахэм къакъуэуващ я студент ныбжьыщӏэхэри. Еджэн щӏэзыдзэ къудейхэри, зи ӏэщӏагъэм нэхъ ӏэзэ хуэхъуахэри зызэщӏагъэкъуауэ фронтым хуолажьэр. Еджэгъуэ зэманыр иуха нэужь, еджакӏуэхэри егъэджакӏуэхэри къонэри сыхьэт бжыгъэ дапӏэ пэшым щагъакӏуэр. Лэжьыгъэр йокӏуэкӏ колледжым и лэжьакӏуэ Капушевэ Жаннэ и нэӏэм щӏэту. Ипэхункӏи мыбдеж дэӏэпыкъуныгъэ лэжьыгъэхэр къызэгъэпэщауэ щытащ, ядт пыӏэ хуабэхэмрэ жеипӏэ мэшокхэмрэ. Ауэ активистхэм я фондым къыбгъэдэкӏыу лъэӏу къащыӏэщӏыхьэм занщӏэу щӏагъщӏэлъ дыным зратащ. Уӏэгъэ хъуа сэлэтхэм дэӏэпыкъун папщӏэ медицинэм и лэжьакӏуэхэм къахудохуэр ахэм я щыгъынхэр ябзу къыщахын икӏи куэду хуэныкъуэ мэхъу еӏэза нэужь я фэм иралъхьэну щӏагъщӏэлъхэм. Апхуэдэу щэкӏ щабэхэм къыхах щыгъынхэр сэлэтхэм япэ дэӏэпыкъуэгъу яхуохъу. Илъэситӏ мэхъу специальная военная операция жыхуэтӏэ ӏуэхур къызэрежьэрэ. Абы лъандэрэ ди республикэм ис цӏыхуу хъуар хуабжьу пылъщ ди щӏалэ зауэм щыӏэхэм дэӏэпыкъуну. Ди еджакӏуэхэри егъэджакӏуэхэри дэри зэрытхузэфӏэкӏкӏэ а ӏуэхум дыхолэжьыхь. Мис мы цех нобэ дызыщӏэтым дей ди еджакӏуэхэри егъэджакӏуэхэри псори дызэгъусэу япэкӏэ спальный мешокхэр дащ, нобэкӏэ щӏагъщӏэлъ щӏыӏутелъхэр яхудод, зауэм щыӏэ ди щӏалэхэм яхуедгъэхьыну. Мы ӏуэхугъуэм хуабжьу и гур етхьэщӏыкӏауэ япылъщ дэ ди еджапӏэм и нэхъыщхьэу Байрамуков Ахмед Ибрагимович, абыхэм я къуэдзэхэу Байрамкуловэ Зайнаб Магометовнэ и Беспаловэ Еленэ Николаевнэ. Нобэ зауэм щыӏэ ди щӏалэхэм захуэгъэзауэ жысӏэну сызыхуейр аращ, щӏалэхэм илъэсыщӏэ хъеру къыфхуэкӏуэнуху, фыузыншэху, фыгукъеуэншэху, зауэр иухауэ, фи бынунагъуэхэм факъыхыхьэжыну сывохъуэхъу. Хэкум къикӏыу сэлэтхэм яӏэрыхьа дэӏэпыкъуэгъум къыпэкӏуэу дакӏуэхэм къаӏэрохьэр тхьэгъэпсэу псалъэхэр зэрыт тхыгъэ гуапэхэр. Зауэ губгъуэм илъэс етӏуанэ щезыхьэкӏ сэлэт гуейхэр зы мащӏэ нэхъ нэмыӏэми ягъэгуфӏэмэ, ар я гуащӏэм къыпэкӏуа фӏыгъуэ нэхъыщхьэуи ябж. Ещэр Муминат, Каракетовэ Мадинэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Украинэм щекӏуэкӏ зауэ операцэ хэхар цӏыхухэр зэзышалӏэ гукъеуэ нэхъыщхьэу къонэр. Абы хуэгъэза ӏуэхугъуэхэр щызэфӏах еджапӏэхэми, лъэныкъуэкӏэ къанэкъым щӏэблэщӏэ цӏыкӏухэри. Сэлэтхэм хуэгъэза письмохэр ятхащ Ботэщей къуажэм и ещанэ классым хэсхэм. Зэгъусэу дривгъаплъэ а тхыгъэхэр зэхэгъэува зэрыхъуам. Лэжьыгъэр щӏэгъэхуэбжьауэ йокӏуэкӏ, цӏыкӏухэм ящыщ дэтхэнэри хуопӏащӏэр ди сэлэтхэр зы мащӏэкӏэ нэхъ нэмыӏэми зэрагъэгуфӏэным. Хэти еужьэрэкӏыу зэхигъэувэ письмор къабзэу третхыкӏыж, хэти ар здилъхьэну зэпэплӏимэр къребзыкӏри зэтрегъапщӏэр, хэти илъэсыщӏэ теплъэкӏэ егъэщӏэрэщӏэж. Сабийхэм зэхащӏэр я щӏыналъэм икӏауэ тхыгъэ кӏапэ цӏыкӏуми сэлэтхэм я гур къызэрызэщӏиӏэтэнур. Сыту пӏэрэ-тӏэ хуэптхар сэлэтым, тӏэкӏу къытхуеджэт? Уи махуэ фӏыуэ, сэлэт. Сэ си цӏэр Абдулэхь. Упсэу дызэрыпхъумэм щхьэкӏэ, сэлэт. Сыт щыгъуэ укъэкӏуэжыну, дыножьэ. Алыхьышхуэм узыншэу фыкъигъэкӏуэж, упсэу, сэлэт. Жэщым фӏыуэ дызэрыжейм щхьэкӏэ, сэри ин сыхъумэ сэлэт сыхъуну. Сэ Ботэщей сыздэщыщыр. Сэ ади, ани, нани, дади, къуэшищи, шыпхъу цӏыкӏуи сиӏэщ. Классым ещанэ классым соджэ. Щӏыӏэ сыхэвмыгъэхьэ, хуабэу сыфхуапэ, сэлэт. Илъэсыщӏэм сынохъуэхъу. Хэт къыбдэӏэпыкъуар мы письмор зэхэбгъэувэнымкӏэ? Сэ си закъуэ. Уи закъуэ птха? Дауэ къыпщыхъурэ мыр зыӏэщӏыхьэ сэлэтыр щыгуфӏыкӏыну? Тӏэ. Нэхъ псынщӏэу къэкӏуэж. Дэ дрогушхуэ ди къэралыр зэрыпхъумэм, дэ дызэрыпхъумэм, дэ укъыдогъэгугъэ фӏыуэ деджэну. Анэ адэм дадэӏэпыкъунущ. Илъэсыщӏэ угъурлыуэ фытехьэну дынывохъуэхъу. И тхыгъэр Адыгэ Хэкум къызэрикӏым и щыхьэту Къалмыкъ Самия и ӏэкӏэ ищӏыжащ ар зыдилъхьэнри. Зы лъэныкъуэмкӏэ абы тедзащ адыгэ ныпыр, адрейм тетхащ, Псэм ипэ напэ. Ди сэлэт хахуэхэм ди уафэ къабзэмрэ ди дуней мамырымрэ фэращ зи фӏыщӏэр. Си шыпхъу цӏыкӏухэри сэри сыт щыгъуи Тхьэ дыфхуолъэӏу, узыншэу фыкъэкӏуэжыну, текӏуэныгъэри къэфхьауэ. Письмохэм и нэхъыбэр сабийхэм ятхащ я анэбзэмкӏэ, ауэ ар хэт пэщӏэхуэми щыгуфӏыкӏынущ, ящӏэр ныбжьыщӏэ псэ къабзэхэм я гум къыбгъэдэкӏ хъуэхъухэр зыхуэдэр, ар икӏэщӏыпӏэкӏэ текӏуэныгъэр къахьу къызэрагъэзэжыныращ. Нобэм акцэ щӏэтщӏар илъэсыщӏэм ехьэлӏэу ди къуэш Украинэм щызауэхэм гулъытэ гуэр яхуэтщӏын щхьэкӏэ. Ахэм я пщэм къалэнышхуэ илъщ, махуэ къэс я къалэнышхуэ ягъэзащӏэу. Зэман кӏэщӏкӏэ кӏэ ирату щхьэж и унэм узыншэу къекӏуэлӏэжауэ дыхуейт зэрыщытынтэри. Письмо дгъэхьэзырахэм итыр ахэм зэрежьэхэр, дигу зэрилъхэр, ахэм щхьэкӏэ дызэрыгушхуэр. Щӏэблэщӏэм я письмохэр фронтым яутӏыпщынущ мазэ къэс, къуажэ къэс къыщызэрагъэпэщ псапащӏэ дэӏэпыкъуныгъэхэм и гъусэу. Ещэр Муминат, Мыкъуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. И кӏэм нос егъэджакӏуэхэмрэ ущиякӏуэхэмрэ яйуэ убзыхуа хъуа илъэсыр. Гъэм и кӏыхьагъым дытопсэлъыхь егъэджэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ ехъулӏэныгъэ щызиӏэхэм, щӏэныгъэм и лъагапӏэм ныбжьыщӏэхэр хуэзышэхэм. Ауэ тщыгъупщэкъым къэралым и зэман мыпсынщӏэхэм а къалэн пашэм пэрытахэри. Апхуэдэщ Хьэбэздэс Даур Зое детхьэкӏа дакъикъэхэри. Илъэс тӏощӏым щӏигъужащ Даур Зое зыгъэпсэхугъуэ зэманыр къэсу зэрытӏысыжрэ, ауэ гуапэу и бынырылъхухэм ӏэплӏэ яришэкӏа нэужь япэу зыщӏэупщӏэр я еджэныгъэращ. Учительницэ дауэ фыкъыхущыт? Хъун. Хъуну. Федэӏурэ, жиӏэм федэӏурэ? Дэ Къэрэшей-Шэрджэсым деж цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Даур Зое егъэджэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ иритащ илъэс щэныкъуэ. 1103 рэ гъэм Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетыр къиухри, урысыбзэмрэ литературэмрэкӏэ егъэджакӏуэу Хьэбэз курыт еджапӏэм къагъэкӏуат. Си япэрей дерсыр щыстат занщӏэу епщыкӏузанэ классым, игу къегъэкӏыж абы. Иужькӏэ Зое Хьэбэз къуажэр псэупӏи хуэхъуащ, унагъуи щищӏащ. Класс щхьэхуи къратри, еджапӏэр къаухыху урысыбзэм хуригъэджахэщ. А илъэсихыр ноби гуапэу игу къегъэкӏыж. Къару сиӏэр хэслъхьэу сылэжьа. Нэхъ интересно зэрезгъэджэнухэм сыпылъа. Я учебникым итхэм абы чыпай жысӏэтэкъым. Учебнэ программэкӏэ куэд ӏей сиӏэ. Мо энциклопедиер, по-моему, пари иӏэкъым сэ сиӏэм. Ахэр зэӏыжьэмэ къэзгъуэтщ, абы итхэр яжесӏэ захуэдэу езгъэджахэр. Грамотность яхэслъхьэну сыпылъа сэ. Есть такие предложения, периоды большие на всю страницу. Апхуэдэ книгэхэм яхэ. Джа сылъыхъуэт, сылъыхъуэт апхуэдэ предложениехэр къэзгъуэтти. Доскам техуэр тестхэт. Потом я атусты сыпылъакъым, вот иди ты мне объясни, вот почему здесь Е, а не И, почему здесь О, а не А, или почему два туда, э, где тут суффикс, где приставка, сэ сцӏыхурэ корень. Мис апхуэдэу сапылъа грамотностым хуабжьу сыпылъа. Тхылъхэр ноби къонэр Зое и ныбжьэгъу пэжхэу, ирогушхуэр къэралым и къуапэ зэхуэмыдэхэм кърихыу зэхуихьэса къыдэкӏыгъуэ гъэщӏэгъуэныщэхэм, ахэр и ӏэпэгъуу щӏэныгъэ гъуэгум тришащ щӏэблэ пщӏы бжыгъэ. Мыр очень ценное издание, краткая литературная энциклопедия, где псори ит. Урокым тегъэпсыхьауэ къызогъуэтри, соджэри щы, конспект стхымэ, план урока стхымэ хызогъэхьэри сабийхэм яжызоӏэ. Ар я книга школьным. Учебникхэм иткъым апхуэдэ пари. Сэри сабийхэр заинтересовать сщӏын жызори, нэхъ интересно зыгуэру яжесӏэн жызори, мис апхуэдэу илъэсихкӏэ сылэжьати, ара сызэрылэжьар. Илъэс куэд Даур Зое ирихьэкӏащ Хьэбэз районом щылажьэу, нобэ зыкъеумысыж а гъэхэми хуабжьу сабийхэм хуезэшу зэрыщытар. Иужькӏэ Сэтэней сабий садым и унафэщӏу трагъэхьэри, и къаруи и гуащӏи гъэсэныгъэм ирет, илъэс тӏощӏкӏи и ныбжьыр нэсу тӏысыжыху сабий ӏыгъыпӏэм щолажьэр. А гъэхэм теухуа гукъэкӏыжхэр лэжьакӏуэшхуэм и куэдщ, ауэ нэхъыщхьэр нобэр къыздэсми зэращымыгъупщэр, гулъытэ хэха къызэрыхуащӏыр аращ. Иджы куэбжэ къыдэхауэ сабий хъушэ къыдохьэ, воспитателищри я гъусэу сыткӏэ. Итӏанэ къызбгъэдыхьэри, поздравляем с днем пожилых, жаӏэри мыхуэдэ мыхуэдэ къэкӏуащ. Ну, просто абы си гум хэхъуа прям до 2003 года сылэжьэж. Сабийхэми тӏэкӏу зыгуэр псалъэ гуэрхэри жаӏа, къысщыгуфӏыкӏа, къызбгъэдыхьа къыхэсыскурэ. Воспитателым зыгуэрэ жиӏа, сытми сагъэгуфӏа одним словом. Езыр фи гъунэгъущ, тӏэкӏу уахэплъэрэ удэкӏрэ? Ну, я иджы последнее время апхуэдэу как-то си къаруми къихьыжкъым, а так сыщыблэкӏыу даже сыкъоувыӏэри детсадым зыгуэрэ изменить ящӏауэ пӏэрэ си пщӏантӏэм дапщэу сыдоплъэ, зданиеми соплъ, сцӏыхурэ сыблокӏ зыдэкӏуэным сокӏуэ. Езыхэри пщӏантӏэм дэтмэ къыдожхэри къызбгъэдэлъадэхэ. Нобэ ар и бынхэм я жьантӏэдэсщ, ахэм я быныжхэр щӏэныгъэ гъуэгум тришэу, гъэсэныгъэкӏэ яхуэупсэу. Дыкъокӏуэ, мис книгэхэм дрегъаджэ, ӏэджэ къыджеӏэ, картхэр дегъэлъагъу зэрыпсэуахэр. Фэри еджэныр фӏыуэ флъагъуу фызэрыщытыным фхуегъасэ, ара? Фӏыуэ уигъэлъэгъуа-тӏэ уеджэрэ тхылъ? Тӏэ, къызетри соджэ. Ди нанэр щабэ. Зэи къытегуауэкъым, ӏэджэми дрегъасэ. Фи ехъулӏэныгъэхэр жефӏэрэ, сыт зыщыгуфӏыкӏыр? Къафэм зэрыхэтыр щогуфӏыкӏ, фӏыуэ зэреджэм щхьэкӏэ щогуфӏыкӏ. Тхылъ еджэным удригъэхьэхрэ? Тӏэ, мис книгэ, книгэхэм соджэ къыдитхэм. Нэхъыщхьэр уи ужькӏэ къэбгъанэ лъэужьырщ, жеӏэр нанэ ӏущабэм. Даур Зое балигъ хъужа цӏыху щэ бжыгъэмкӏэ хъуащ гум имыкӏыж егъэджакӏуэ гъэсакӏуэ. Ещэр Муминат, Мыкъуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыным телажьэ дэтхэнэ къулыкъущӏапӏэм и пщэрылъщ нэхъыщхьэу еджакӏуэхэм гъащӏэм лъэ быдэкӏэ зэрыхэувэн щӏэныгъэ нэс ирагъэгъуэтауэ къыщӏэгъэкӏыныр. Щӏэныгъэм зэрыхагъахъуэ ӏэмалу нобэкӏэ къагъэсэбэпхэм ящыщщ щхьэхуэу предметхэмкӏэ еджакӏуэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ зэрызэдэлажьэхэр. Есэпым, физикэм дихьэх еджакӏуэ хъыджэбз цӏыкӏуищым ятеухуащ Куэшхьэблэ гимназием къикӏ теплъэгъуэр. Еджэгъуэ илъэс ныкъуэр и кӏэм ноблагъэр мис, йокӏуэкӏ къызэрыкӏуэ дерсхэр. Еджакӏуэр матхэ, егъэджакӏуэм темэщӏэр зэпкърехри абы йодаӏуэ. Илъэс ныкъуэм яджар къапщытэж. Ахэм нэмыщӏу еджакӏуэхэр нэхъыбэу зыдихьэх предметхэмкӏэ екӏуэкӏ хэгъуэгу е урысейпсо зэпеуэхэм зэрахэтыр мис мыпхуэдэ дерсхэм щызыӏэрагъэхьа щӏэныгъэхэмкӏэщ. Апхуэдэу нэхъ къыхэжаныкӏахэр олимпиадэхэм ягъакӏуэ, я лэжьыгъэхэм гу къылъатэмэ, дяпэкӏэ ятыну къэрал экзаменхэми къыхахыну ӏэщӏагъэмкӏи хуабжьу сэбэп хъунущ. Ар здекӏуэкӏар Центр для одаренных детей. Мис мы хъыджэбз цӏыкӏухэр абы тшахэти, иджысту куэд щӏакъым, хъыбарыфӏри зэхэтха, щыри отборым пхырыкӏахэ. Иджы щым икӏи езыхэм я адэ-анэм икӏи я цӏыхуу я фӏэфӏ хъуа тхьэмахуитӏкӏэ абдежым щеджэнухэ. Нэхъ кууэ зэрагъэцӏыхуну физикэр. А хъыджэбз цӏыкӏищым я зым зы хъыджэбз цӏыкӏур триубыдэпа и гъащӏэр адэкӏэ а физикэм епхауэ кӏуэну. Ар здэщӏыхьэнури программирование, иджысту мис мы новые технологии сытхэм ялъытауэ щытхэщ. Иджысту школыр зыщыгуфӏыкӏыу, зыщыгушхуэхэу сабий нэхъыфӏу еджэхэм ящыщхэщ ахэр. Икӏи абы пэмыщӏу диӏэхэ, иджысту муниципальный этап районри йокӏуэкӏхэ. Есэп, физикэ предметхэм фӏыуэ хэпщӏыкӏмэ, иджырей технологие ӏэщӏагъэ пэрытхэм фӏы дыдэу узэрыдилэжьыфынур езы еджакӏуэ цӏыкӏухэми иджы фӏы дыдэу къагуроӏуэ. Предмету хъуар фӏыуэ фӏы дыдэу икӏи къыздохъу, икӏи фӏы дыдэу солъагъу, ауэ псом хуэмыдэу физикэ, математикэ, литературэ фӏы дыдэу къыздохъу икӏи фӏы дыдэу сфӏэфӏ. Тхылъ жыхуэпӏэмэ, фӏы дыдэу икӏи. Куэду соджэ, фӏы дыдэу солъагъу. Ауэ псом хуэмыдэу физикэрэ математикэрэ нэхъ соджэ. Сыту жыпӏэмэ, нэхъ къыздэӏэпыкъуну, нэхъ сэ си. Япэкӏэ еджакӏуэ укӏуэмэ, жыхуэпӏэу, къыздэӏэпыкъуну жыхуэпӏэу. Нэхъ къысщхьэпэжыну си гъащӏэми, сыту жыпӏэмэ, къыздэткӏухьми, зытплъыхьми, физикэ дэнкӏи къытщхьэпэну. Иджысту жыхуэпӏэмэ, псори компьютер хъуащи, ахэм хомыцӏыхукӏмэ, хуабжьу гугъу уехьынущ, ӏэнатӏэми умыстынущ. Сэ программированием сыхуейщи, си направление зэрысщӏынури компьютерымрэ физико-математикэ, информатикэ ара сызэрыхуеинури нэхъ тезубыдауэ, нэхъ ахэм сыщӏоджыкӏ, сфӏэгъэщӏэгъуэну соджэ. Сызэрыцӏыкӏурэ сурэт дахэхэр стхыну сфӏэфӏщи, дизайнер, архитектор сыкӏуэну жысӏэт, ауэ тезубыдэщакъыми иджыри. Иджыри уиӏэщ-тӏэ зэман. Сыт хуэдэ класс иджысту уздеджэр? Девятый. Щӏэныгъэ хуеймэ, сабийхэр куэдрэ тхылъ куэду еджэн хуейуэ жызоӏэ. Хъыджэбзитӏым жаӏам хуэдэу сэри тху защӏэкӏэ соджэ, ауэ сигу здыхьар медицинэращ. Сэ нэхъ сфӏэфӏ предметхэр химие, биологие, физикэ. Си анэри школым мэлажьэщи, физикэ сымылъагъуну ӏэмал иӏэкъым. Зэрымыщӏэкӏэ физикэ къыхэпхакъым-тӏэ, уи анэ физикэщ зэрыригъаджэр. Ар псоми ящӏэ, абы удезгъэхьэхар арагъэн нэхъри икӏи, пэжкъэ, Даян? Уэ къызэрызгурыӏуамкӏэ дохутыр ухъуну узэрыхуейр. Нтӏэ, дохутыр. Атӏэ сыт къахуихьынур мыпхуэдэ еджэкӏэм езы ныбжьыщӏэхэм? А упщӏэр хуэдгъэзат гимназием и тхьэмадэми, и еджакӏуэ пэрытхэм я ехъулӏэныгъэхэм щыгуфӏыкӏыу къыджиӏащ ахэр куэдкӏэ къазэрыщхьэпэжынур. Центр для одаренных детей къызэӏуахар хуабжьу щхьэпэу собж. Тхьэр арэзы къахухъу Министерство образованиер, ди главар ар къызэӏуахри сабий нэхъ еджэну, школым дей нэхъ тэрэзу возможность зимыӏэр абдежым нэхъыфӏи къацӏыхуфыну. Иджы абдежым, дыгъуасэ къызэрыджаӏамкӏэ, абдеж мы тхьэмахуитӏым фӏыуэ зыкъагъэлъагъуэмэ, уже Сириусым кӏуэнущи, а Сириус нэужьым аттестатыр къаӏэщӏыхьа нэужькӏэ 10 баллов къыхухагъэхъуэну, здэщӏыхьэным дей хуабжьу къадэӏэпыкъужыну ахэр. Иджырей гъащӏэм екӏуу дэбэкъуэн щхьэ сыт и лъэныкъуэкӏи щӏэныгъэкӏэ узэщӏэузэдауэ балигъ гъащӏэм ухэувэн хуейщ. Ар пасэу къызыгурыӏуа ныбжьыщӏэщ Дыщэкӏ Лие, Мамыжь Даянэ, Дыщэкӏ Илонэ сымэ. Апхуэдэ еджакӏуэхэр сыт щыгъуи егъэджакӏуи адэ-ани я напщӏэтелъщ. Къардэн Заремэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ныбжьыщӏэхэр ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэм дегъэхьэхын лэжьыгъэхэр мы гъэм къэунэхужауэ щокӏуэкӏ еджапӏэ къэс. Уеблэмэ абы хухэха махуэ сыхьэтыбэ щхьэхуэхэр. Ахэр Хьэбэз лицейм и деж къызэгъэпэща зэрыхъумрэ абы сэбэпу къихьымрэ теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Уи гъащӏэр зытебухуэн ӏэщӏагъэхэр гъунэжщ. Ахэм ящыщу зы зэманкӏэ ужьыхауэ щыта ухуакӏуэхэмрэ инженерхэмрэ къощӏэрэщӏэж, иужьрей илъэсхэм хэгъуэгум щӏэгъэхуэбжьауэ щокӏуэкӏ ухуэныгъэхэри абы щхьэпэ хуохъу. Епщыкӏузанэ классым и еджакӏуэхэм деж щекӏуэкӏ ӏэщӏагъэ къыхэх дерсри аращ зытеухуар. Ар щокӏуэкӏ хьэуа къабзэм хэту, лицеищӏэ яухуэр я щапхъэ нэрылъагъуу. Бетон 300 квадратов хуэдиз ихуа, мыдэ 600 хуэдиз ихуащ жаӏам щыгъуэ хуабжьу гъэщӏэгъуэн тфӏэхъуащ. Абы къинэмыщӏауэ сыт? Абы къинэмыщӏауэ езы прорабхэм къахь зарплатэми къытхутепсэлъыхьа. Ари хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ. Прорабхэм ягъэзащӏэри къыджраӏа, езы лэжьакӏуэхэми я махуэм къахь бжыгъэри къыджраӏащ. Зэрылажьэ условиехэр и гъусэу. Къыхэпхагъэххэ уэ уи ӏэщӏагъэр? Сэ си ӏэщӏагъэр куэд щӏауэ къыхэсхащ. Сэ Алыхьым жиӏэмэ, медицинэм епхауэ сылэжьэну. Мыбы ипэкӏэ Хьэгъундыкъуей иӏэ гипс заводым дашэри, абы нэӏуасэ тхуащӏа, экскурсие тхурагъэкӏуэкӏа, гъэщӏэгъуэн ӏэджи къыджаӏа. Нтӏэ, ухуэныгъэр нэхъыбэу хэт зытегъэпсыхьар? Щӏалэхэра е пщащэхэра? Щӏалэхэра нэхъ зытеухыхьар. Епщӏанэ классым и деж дерс щет есэпымрэ информатикэмрэ хуезыгъаджэ Мысрокъуэ Жаннэ. Ар траухуащ къэралым и деж нэхъ лъэщ дыдэу зызыубгъуа къудамэм, энергетикэм, электрокъарухэр къызэралэжьым. Щӏэныгъэ сайтхэм и деж мыпхуэдэ дерсхэр зэгъэпэщауэ къарет, ауэ уэ уи еплъыкӏэ гуэр хыумылъхьэжмэ, ар сабийхэм гъэщӏэгъуэн ящыхъукъым. Яжриӏэр нэрылъагъу яхуищӏыжурэ йокӏуэкӏ. Дэри дополнять дощӏыж, дэри хыдогъэхьэжри и ядогъэлъагъу. Абы пэмыщӏу экскурсие дошэхэ сабийхэр. Мис ди щӏыбагъым мис ди лицейр ящӏри, сабийхэр абыкӏэ дошэхэри, инженер-строители ахэр едгъэлъэгъуа зыӏысыр зэрылажьэр. Апхуэдэ къабзэу медицинэм епхар больницэ, амбулаторие, кулинарием епхауэ. Ар кулинарие закъуэкъым, абы а станокхэр сытхэр зыгъэлэжьэн, сыт ахэр сабийхэр зэрыдихьэхыным хуэдэу, я пащхьэ нэхъ дахэу, нэхъ тэрэзу зэрыщытым хуэдэу я пащхьэ зэритлъхьэным дыпылъщ. Япэ дыдэу яухуа ГЭС-м и гъэпсыкӏэр, электрокъарур жьыбгъэм, дыгъэм, псым къызэрыхахым, абы ехьэлӏауэ щӏэныгъэм къихутэфахэм куэд дыдэм теӏэбащ нобэ егъэджакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэмрэ. Бещто Рэмэзан физикэмрэ есэпымрэ хухэха классым щоджэр. И ӏэщӏагъэ хъунури къыхихагъэххэт, ауэ нобэ зэхихам гупсысэ зэрыхидзари иущэхуакъым. Дэ нэхъ ӏущагъыу, нэхъ къэтцӏыхуауэ, нэхъыбэу къэтцӏыхуам щыщыр нэхъ энергиер къызэралэжь дэ ди къэралми къызэрытхуэкӏуэр, дэ ар къызэрытщхьэпэжыр, дэ ар тӏанэ полезно къызэрытхуэхъунур къэтцӏыхуа нобэкӏэ. Сыт къызыхахыр-тӏэ ди къэралым дей энергие щхьэпэр? Ди къэралым дей куэдым къыхахыр, ветряной турбинэ жыхуаӏахэми къыхах. Тӏани дыгъэм къытхуипсри абым энергие къыхахыф, тӏанкӏи водородми энергие къыхахыу джаӏа нобэ. Уи ӏэщӏагъэр мыбы епхауэ щытыну? Епхыну къыщӏэкӏын, нтӏэ. Нобэ къэсцӏыхуамкӏэ нэхъ сегупсысыжри, нэхъ схуэгъунэгъуу къыслъытащ. Направление сыт хуэдэ къыхахми кӏуэфыну, уи экономическэми, уи инженерми, уи физикми, уи физик ядернэ технологиехэри сытри, любое направление къахузэӏуех математическэ классым. Куэду физикэ, математикэр ядж, абы пэмыщӏу дэри мис мыпхуэдэ щедгъэлъагъукӏэ, щедгъэкӏуэкӏкӏэ нэхъри мэгупсысэхэ, мыбы дыкӏуэмэ дауэ, мыр нэхъыфӏкъэ жаӏэу гупсысэу щӏадзэри, и зэрыгупсысэмкӏэ иджы нэхъ къахузэӏухар куэд хъуа хуэдэу къысщохъури, нэхъыбэ направлениекӏэ кӏуэн согугъэ цӏыху. Дауэ къыбдэлэжьа нобэ сабийхэр гъэщӏэгъуэн ящыхъуа мы ӏэщӏагъэр? Я нэ цӏыкӏухэр къижыхьу, дахэ цӏыкӏуу къызэрыдэӏуа, къеплъа, яфӏэгъэщӏэгъуэну едэӏуа. Пэжщ, иджырей сабийхэр куэдым йоплъ, куэдым йоджэ. Мыпхуэдэ дерсхэм иужькӏэ сабийхэм къыхахагъэххэ ӏэщӏагъэр щахъуэжыж щыӏэщ, жеӏэ егъэджакӏуэм. Атӏэ ӏэщӏагъэ щхьэпэ сыхьэтыпэхэм я къалэныр къапэщыт гъащӏэ гъуэгум ныбжьыщӏэхэр хуэунэтӏынращ. Ещэр Муминат, Мыкъуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджырей гъащӏэм дэбакъуэ егъэджэныгъэ проектхэм ящыщ ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэр къыщӏэгъэщыныр, ахэм щхьэхуэу ядэлажьэу зытегъэпсыхьахэмкӏэ нэхъри нэхъ кууэ къыхэха кӏуэрабгъухэм хэгъэгъуэзэныр. Ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэр здагъасэ купсэм и деж тхьэмахуэ кӏуам щагъэлъэпӏащ мыпхуэдэ къулыкъущӏапӏэхэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэрэ тхурэ зэрырикъуар. Сабий зэчиифӏэхэм здадэлажьэ мы купсэр нэгъабэ ди республикэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэ щрикъум ехъулӏэу гуфӏэгъуэм хэту къыщызэӏуахауэ щытат ди хэгъуэгум и къалащхьэм и деж. Егъэджакӏуэхэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ я илъэсыр дэнэкӏи щызэхуащӏыж гуфӏэгъуэ зэӏущӏэхэмкӏэ. Мыбдежми арати, илъэс пщӏы бжыгъэхэр педагогикэм хуэзунэтӏа ветеранхэмрэ къэрал къулыкъущӏэхэмрэ куэду хэту екӏуэкӏащ юбилей зэӏущӏэр. Сабий зэчиифӏэхэр ихуагъасэ гъащӏэм я зэман хуит щаӏэм де кружок зэмылӏэужьыгъуэхэм, гуп зэмылӏэужьыгъуэхэм къэфэнкӏэ, уэрэд жыӏэнкӏэ, туризмэм и техникэр зэрагъэщӏэнкӏэ, кукольный театр, сытми сабийм и гур и гум къиӏэту, и зы лъэкӏыныгъэр иӏэу Алыхьым къыхилъхьа лъэкӏыныгъэр иригъэфӏэкӏуэным щхьэкӏэ а образованиер хуабжьу сабийхэм ягъуэтын хуей. Мы купсэр къызэрызэӏуахрэ илъэс фӏэкӏа мыхъуа пэтми, хущӏыхьащ и цӏэр дэнэкӏи щызэлъащӏысын, сыту жыпӏэмэ ныбжьыщӏэ зэчиифӏэу мыбы къекӏуалӏэхэр щэ бжыгъэхэм щхьэдэхащ. Ахэм я зэфӏэкӏхэри нобэ хьэщӏэхэм хъарзынэу нэрылъагъу хуащӏащ. Цӏыхубэ зэӏущӏэм наукэмкӏэ, егъэджэныгъэмкӏэ, щэнхабзэмкӏэ, спортымкӏэ я комитетым и тхьэмадэ Ганшин Алексей къызэхуэсахэм къажриӏащ, Мыпхуэдэ гъэсапӏэхэм сабийхэм зэрадэлажьэм и фӏыщӏэкӏэ еджапӏэ нэхъыщхьэхэм я деж гу зылъамыта зэчиифӏэхэр куэду къызэрыщӏагъэщыр. Абы къикӏращи, сабийхэр нобэ зыдихьэх ӏуэхум къитэджыкӏынкӏэ мэхъу ныбжьыщӏэм пщэдей ӏэщӏагъэ хуэхъунур. Абы и лъэныкъуэкӏэ гъэсакӏуэ нэхъыжьи нэхъыщӏи ныбжьыщӏэм чэнджэщ здрат мыпхуэдэ зэӏущӏэхэмрэ дерсхэмрэ уасэ лъагэ яӏэщ. Ветеран пенсием кӏуахэри дыкърагъэблэгъа как ветераны. Сэ Илъэс тӏощӏрэ тхурэкӏэ унафэщӏу щыта Адыгэ-Хьэблэ унэ творчествэм. Абдейм яужькӏи сэ гъэсэныгъэм сыпыщӏауэ си лэжьыгъэр екӏуэкӏа. Ди гуапэ хъуа дызэрыщымыгъупщэр, дыкъызэрагъэблэгъар, фэеплъ зэмылӏэужьыгъуэхэр дэри къытӏэщӏалъхьа нэхъыжьу къарагъэблагъэхэми, адрей фӏыуэ лажьэхэми я цӏэхэр ираӏуа. Министерствэм и унафэщӏ Кравченко Инни кърибжэкӏащ иужьрей илъэсхэм кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэм дихьэх сабийхэм я щӏэныгъэхэр здыхагъэхъуэн иджырей купсэ куэд къызэрызэӏуахар икӏи республикэм еджакӏуэу исым я процент ищӏыр ахэм я деж щеджэну, зыщагъэсэну лъэкӏыныгъэ зэраӏэр. Апхуэдэ къабзэу зэӏущӏэм и деж куэду щагъэлъэпӏащ лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏа егъэджакӏуэ ветеранхэр. Уэрэдхэр, усэхэр, къафэхэр, саугъэтхэр, удз гъэгъахэр фэращ зыхуэфащэр мы гъэм Зи илъэсыр зыгъэлъэпӏа егъэджакӏуэхэ, гъэсакӏуэхэ, жраӏащ нэхъыжьхэм. Къарнэ Заремэ, Мыхъцэ Артур, Бостанов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыӏэнущ, щтырыгъуу щытынущ, жьыбгъэ мащӏэ къепщэнущ. Махуэм градусихкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏэр градуситӏым нэс ехынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градуситӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым зы градускӏэ щӏыӏэнущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градусищкӏэ хуэбэнущ, жэщым и щӏыӏагъыр зы градусым нэс ехынущ.